Andiamo, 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 non uscire da là, non uscire da là. Via, via. Andiamo, Loretta, tutto sporco. Sopra il gradino, sopra il gradino, sopra il gradino, sopra il gradino. Telecamere all'interno, qui c'è la vita delle persone che... Sì, vabbè. Senza spingere però. Bene, vogliamo fare silenzio. Silenzio, grazie, tutti silenzio. Silenzio, silenzio. Grazie, al silenzio. Pi dari all'omu. Ciao!